قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бугюнгю насигьатыбыз шайтан-жинлерден сакъланмакъны гьакъындан болажакъ. Гьалиги заман шайтан-жин булан ишиндегилер нечакъы да кёп бар. Адам оьзюню башына гелип тиймесе, ондан сакъланмакъны гьайын да этмейдир. Адамны ичине гирген заманда, ичине гиргинче алдын, алданокъ да гьазирлик гёрме герек бола. Амма адам ичине гирген заманда о шайтанны, жинни ябушмагъа да бек де къыйын, къардашлар. О саялы шону гьакъындан алданокъ гьазирлик гёрме тарыкъ бола. Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътавлар болсун. Бизге шу шайтанлардан, жинлерден алданокъ нечик гьазирлик гёрме тарыкъ, нечик сакъланма тарыкъ, Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан таба бизге шону гьакъындан бары да затны баян этип, ачыкъ этип етишдирген, къардашлар. Ондан сакъланмакъ учун башлап биринчи, къардашлар, шариатны артда тутма герек болады. Къуранда да шайтанланы гьакъын эсгере туруп, Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وخلق الجان من مارج من نار. صدق الله العظيم. Къуранда Аллагь айта, о шайтанны, жинни яллайгъан отну таза ялынындан, отундан яратгъан деп айта. Биз муну гёрмей бусакъ, бизин эсибизге гелме ярамай, къардашлар, шайтанлар, жинлер ёкъ деп айта. Биз гьар минутда, гьар секундда пус алып, тыныш алып турагъан гьаваны да гёрмейбиз, тек гьава бар. Адамны жанын гёрмейбиз, жан болмаса адам яшап болмай. Гёрмей бусакъ да, къардашлар, жан, адам жаны барлыкъгъа да шеклик ёкъдур. Ток теллерде юрюлюп турагъан ток барлыгъына биз барыбыз да инанабыз, ону гёрмесек де, къардашлар. Шо кюйде шайтанланы, жинлени эки де гёз булан гёрмесек де, олар бары да гьакъдыр, огъар шеклик этмеге де ярамайдыр, къардашлар. Оланы гьакъындан сыпатлай туруп китапларда айта, жинлер, шайтанлар уьчге бёлюнедир. Оьзюню къанаты булан кёкде учагъанлар бола бир, акърапны, йыланланы суратына гирип, жабара сюйкелип айланагъанлар бола эки, дагъы да бизин йимик шулай юрюп, яшап, бир ерден бир ерге гёчюп айланагъан шулай бир уьчюнчю тайпасы да боладыр жинлени деп айта. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам халкъны ислам динге чакъыргъан заманда авлакъгъа, къыргъа чыгъып, жинлени де, шайтанланы да ислам динге чакъыра эди деп айта. Шулар ислам динге гирсин деп айтып, динни уьйрете болгъан халкъгъа, асгьабалагъа динни уьйретеген эди. Шо оьзю Мугьаммад алайгьиссалату вассалам жинлени ислам динге чакъыргъан ерде, шо оьзю токътап, шолар динни, исламны гьакъында ваъза-насигьат этеген ерде, артындан заман гетген заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан сонг шо ерде межит де къурду, шо межитге де Масжидул Жин деген атны къойду деп айтма герек. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Инсанланы да, жинлени де мен Аллагьгъа къуллукъ этип тюгюл эсе, дагъы зат, башгъа зат саялы яратмадым деп айта. Ай, мунда Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммаргъа билдирген, оланы да ислам динге мен чакъыраман, сен шоланы да мен сагъа буйрукъ этемен, шоланы ислам динге чакъыр деп айта. О саялы Мугьаммад алайгьиссалату вассалам жинлени де ислам динге чакъыра эди. Биз оланы гёрмесек де, къардашлар, олар бизин гёредир. Аллагьу Таала олагъа оьзлер сюйген суратгъа гирмеге Аллагьу Таала олагъа гюч де, къуват да берген. Любой гьайванны суратына гирмеге боладыр олар. Олар бир аз заманны ичинде йыракъ ёлланы, йыракъ ерлеге етишедир. Бизге тамчы пуршавлукъ этемсе, шо бизге препятствие боламса, шолар тамны тешип, шону ичинден чыгъып да боладыр, шолар пуршавлукъ этмейдир тамларда, чырларда. Олар сюйген ерге, сюйген заман бармагъа, гирмеге де бола, эгер де шо ерде Аллагьны эсгермей буса. Гьали сорав бермеге боласыз, къардашлар, неге шу шайтанлар, жинлер гьакъында насигьат этди деп айтып. Бу бек агьамиятлы, бек важный тема. Инсанны ичине шайтан, жин гирген заманда ону биринчи иши къасты затдыр, къардашлар. Шо адамны адашдырып, оьлме ювукъ болгъан заманда имансыз оьле этмекдир. Бу бир яны, дагъы башгъа яны бар, къардашлар. Инсан ичине шайтан, жин гирген заманда кёбюсю гьалда олар адамны оьз-оьзюн оьлтюрмекликге тебереди. Бир-бир случайлар бар, мен оьзюм билеген, бирлери ичине шайтан, жин гирмек саялы асылып, илинип оьлгенлер болгъан. Бир-бир случайлар бар, къардашлар, ичине шайтан, жин гирген саялы, шо шайтан, жин бир уллу тавлагъа, къалалагъа, уллу уьйлени уьстюне минип, оьзюн ташлап, оьз-оьзюн оьлтюрген случайлар болгъан. Бир-бир случайлар бар, мен оьзюм билеген, къардашлар, биревню уьстюне Къуран охугъан заманда, шайтан, жинге Къуран охугъан заманда къыйын бола, оьзю оьзюне бичакъ уруп, ичине шайтан адамны къурсагъына бичакъ уруп, реанимациягъа ятгъан случайлар бола. Адамны шулай гьалекликге, яманлыкъгъа тебереген саялы, шундан алданокъ да гьазирлик гёрмеге тарыкъ бола, къардашлар. Амма Аллагь эсгерген ерге олар гирип болмайды, къардашлар. Эгер де, мисал учун, бисмилла булан эшикни ачса, бисмилла булан терезени ачса, бисмилла булан къапуну ачса, шо уьйге, шо ожакъгъа, шо абзаргъа шолар гирип болмайды. Я баргъан заманда бисмилла булан ятса да, шонда гирип болмайды шолар, къардашлар. Къатын гиши къазан аш этеген заманда аузу да, бисмилланы айтып къазан аш этсе, яда буса сувундан толгъан ведре бар буса, яда сувундан толгъан къую бар буса, яда уьйде продукты зат бар буса, шону башына ябагъан заманда бисмилланы айтып башын япса, къапгъачын япса, яда бир къумачны, ашагъан продуктаны уьстюн затны япса, шонда да шайтан гелип болмай, шайтан оьзюню пислигин этип болмайды, къардашлар. Ол жинлер инсанлар йимик ашама да ашай, ичме де иче. Бу масъалада алимлер арасында разногласиялар бар. Бар буса да эсгерейим, къардашлар. Ашама да ашай деп бир-бир алимлер, ичме де иче. Олар тувма да тува, олар оьлме де оьле, бир-бирине къошулма да къошула, гебин де къыйма да къыя, къардашлар. Шу бары да инсанлар арасында юрюлеген зат, оланы арасында бусурманлар да бар, гавурлар да бар. Оланы арасында, бизде халкъ арасында орус динни юрютегенлер, жугьут динни юрютегенлер, шиит ёлну юрютегенлер бар йимик, оланы арасында да жугьут динни, орус динни, бусурман динни юрютегенлер бары да бар, къардашлар. Оланы арасында бусурманлар, гавурлар да бар. Бусурманларына жинлер деп айта, гавурларына, капирлерине шайтан деп айтып эсгереди, къардашлар. Бусурманлар арасында яхшылар да, яманлар бар йимик, шоланы арасында да яхшылар да, яманлар да бар, къардашлар. Айрокъда, къардашлар, олар Аллагьны эсгермейген ерде де бола. Эгер де олар гюн батгъан заманда ахшам намазгъа шу вакътилеринде къыргъа чыгъа, къардашлар, шайтанлар. Къарангы ерлерде бола, нас ерлерде бола, Аллагьны эсгермейген ерлерде бола, гьаракъы сатагъан тюкенлер бола, шолай ерлерде бола, гьарам касбу юрюлеген иш, гьарам иш юрюлеген ерлерде бола. Мисал учун, игровой автоматлар бар буса, гьарам къайдада акъча къазанагъан шолай ерлерде бола. Айрокъда олар лап да кёп болагъан ерлери, къардашлар, той мажлисде бола. Гьаракъы да болуп, ички де болуп, къатын гиши де башын да, чачын да ачып айланагъан шулай той юрюлеген ерлерде шайтанлар, жинлер кёп боладыр. Шолай ерлерде инсанны ичине шайтан, жин гирме къоркъув бола. Дагъы да олар кёп бола концерт болагъан ерлерде. Мисал учун, мен Яхсайда ишлеп турагъан заманда бир къатын гиши оьзюню къызын алып гелген эди. Ону ичине шайтан да гирген эди. Мен огъар сорагъан заманда, къайда болду, не ерде болду деп айтып сорагъан заманда, анасы айтгъан эди, булар концертге Махачкъалагъа баргъан эдик. Шондан концертден таба, музыкадан таба шону ичине шайтан, жин гирди деп айтып эсгерди. Шулай затлардан сакъланма тарыкъ, къардашлар. Бир Сирияда бир яш болгъан деп айтып эсгере, бир ерде гёрдюм. Гьар заман сарынлагъан музыкалагъа тынглай эди деп айта. Бир керен юхламай ятгъан заманда Аллагьу Таала муну тюшюнден таба тюзлемеге сюйген буса ярай. Бир уллу авлакъ бар эди, авлакъны ортасында уллу къую бар эди, шо къуюдан уллу сарынлар геле эди. Шо авлакъда бары къыржанлар, йыланлар болсун, акъраплар болсун, бёрюлер болсун, бары къыржанлар шо къуюгъа бара эди, жыйыла эди. Уянгъан заманда мен англадым деп айта. Шо той бар мажлисде, яда концерт юрюлеген ерлерде, сарын бар ерде бары шайтанны пислиги, бары яманлыгъы бола. Шонда мен сакъланмаса ярамай деп айтып, шо гюнден башлап мен шо тойлагъа барагъан кюйню, яда буса ички юрюлеген мажлисге барагъан кюйню, яда сарынлагъа тынгламакъ болуп, шолар мен барысын да къойдум деп айтды дей. Гьали не этме герек, къардашлар, мундан сакъламакъ учун? Шайтанлардан, жинлерден сакъламакъ учун Аллагь да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан кюйде ислам динни юрютме тарыкъ бола. Гьар заман адамны авзундан аузу да, бисмилла да таймагъа тарыкъ тюгюл. Къайда бара буса да, «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим, бисмиллагьир-рагьманир-рагьим» деп айтып, авзунда гьар заман Аллагь болма герек бола. Инсанны ичине нагагь шайтан, жин гирип къалса да, лап да шогъар биринчи этмеге болагъан кёмек, адам эси бар буса, шогъар тавба этмек, этдирме герек, гьали болгъунча этген гюнагьларындан геч де Аллагьгъа деп айтып тилеген кюйде. Туалетге бара буса да, баняга бара буса да, къайда бара буса да, шона барагъанда, туалетге барагъанда, чыгъагъан заманда айтагъан дуалар бола. Муну алда мен 2-3 йыл алда айтма айтгъан эдим. Шолар дуаланы айтма герек бола, къардашлар. Айтмагъа болмай буса, туалетге барагъан заманда, чыгъагъан заманда «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим» деп сама айтып бажарма тарыкъ, къардашлар. Нечакъы бола буса да, туалетге барагъан заманда адамны ичинде шайтан, шу дуаланы этмесе, ичине шайтан гирмеге кёп амракъ болады. Нечакъы бола буса да, Къуран кёп охума тарыкъ. Именно шулай затлар саялы да, къардашлар, къарагъыз. Оьзю гёрюп де турасыз, юртда Къуран охума ерлер бар, уьйретме адамлар да бар. Шулай бу онгайлыкъ болгъан заманда яшлар нечик де, уллулар, сиз де Къуранны охумакъ гьайын этигиз. Шулай затлар саялы, яхшы зат саялы башгъа Къуран аятлар бар, ол башгъа Къуран аятланы уьйренигиз. Амана Расул деп айтагъан Къуран аятланы уьйренигиз, полностью Къуранны охума билмей бусагъыз. Шулай затланы уьйренигиз. Шулай затланы кёп охумакъны Аллагьу Таала шайтанлардан, жинлерден инсанны сакълайды. Болгъан чакъы охуп билегени Къуранны кёп охума герек. Къуранны кёп охуп бажармай буса, уьйде бары халкъны уьюнде онгайлыкъ бар Къурангъа тынгламакъ. Телефонларда нечакъы бола буса Къуран аятлар охуйгъан адамлар да бар. Алып кёп Къурангъа тынглагъыз, къардашлар. Дагъы да шайтандан, жинден сакъланмакъ учун Аллагьны эсгерме герек. Ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калиманы кёп этме герек. Китапларда айта, Аллагьу Таала оьзюню эсгерген къулуна бирче таймай къырыйында турар деп айта. Эгер де биз кёп Аллагьны эсгермек булан бизин къырыйыбызда Аллагь болса, огъар бир инсан да, бир шайтан да, бир жин де, бирев де зарал этип болмайды. Лап да биринчи уллу себеп, къардашлар, шайтандан, жинден сакъланмакъны жамаат намазгъа бармакъ. Инсан уьюне чыгъагъан заманда, намазгъа жувунуп, олай мен межитге жамаат намазгъа бараман деп къастына уьюне чыкъса, шу чыкъгъан минуту, секундундан башлап Аллагьу Таала оьзюню бойнуна ала шу адамны гьар балагьдан, гьар яман затдан сакъламагъа деп айта. Алда да айтып да къалгъан эдим, къардашлар. Жамаат намазгъа бармакъ шонча уллу зат. Эгер де бусурман гьукумат болгъан эди буса, бусурман халифа болгъан эди буса, шо бусурманланы башын тутгъан халифа буюрмагъа борчлу бола шо жамаат, межитге бармагъан жамаатны хынжалына ябушуп да, хынжалын сувурмагъа сувуруп да, шону гючден межитге бар деп айтып, заставить этмеге гючю де бар деп айта, ихтияры бар деп айта шариат. Айрокъда жамаатлар межитге нечик бармагъа борчлу болмасын. Моллалагъа, жамаатгъа олай къатты айтгъан сонг, моллагъа дагъы да бек къатты айта, къардашлар, межитге барма тарыкъ. Межитге баргъынча алдан окъ, гьали 5, 10, 15 минут алдын межитге барып, о алдан окъ гелмеге гелип, охугъан, ичинде межитге къарап, кондиционерине къарама герек, башгъа зат къарама герек, гьали кюйде бары затны къарап, тергеме тергеп, гетип барагъан заманда бары зат айланып, акъыл этип, контроль этип, гьали кюйде, шу кюйде, тергевлю кюйде оьзюню ишин юрютмеге тарыкъ, къардашлар. Шулай оьзюню ишин юрютмей буса, Аллагьны алдына алгъан борч этмей буса, шу адамгъа уллу къоркъув бар деп айтып, оьзюню ичине шайтан гирмеге. Инсан бизге заман берип, шу иш болмай буса, къардашлар, о адам ханта олтурмасын деп айта. Къачан буса бир Аллагьу Таала огъар бир хатагъа, балагь салмагъа къоркъув салып къоя. Дагъы да шайтандан, жинден сакъланмакъ учун яхшы адамлар булан бирче болма герек. Устазлардан къуллукъ алып, устазлар булан бирче болсун деп айтып эсгерип геле. Яхшы адамлар бар ерде шайтанлар, жинлер болмас. Сиз барыгъыз да эшитгенсиз Умар асгьабаны хабарын. Умар асгьаб юрюген ёлда шайтан гелмей эди деп айтып, башгъа ёлуна оьтюп гете эди шайтан. Шону йимик яхшы адамлар бар ерде Аллагьны кёп эсгериле, Аллагьны кёп эсгерген саялы яхшы адамланы къырыйында шайтанлар, жинлер болмас дей. Къуранда Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Къуранда Аллагь айта: «Аллагьдан сиз къоркъугъуз, – дей, – гьей муъминлер. Ва дагъы да яхшы адамлар булан бирче болугъуз», – деп айта Аллагьу Таала. Дагъы да, къардашлар, гечелер, айрокъда гечелер, абзарда туалети, баниси болагъан уьйлер кёплери бар арабызда. Шо баниге, затгъа барагъан заманда, Гьар кюйде башына пес де гийип, уьстюне опуракъ да гийип, гьар кюй носкилер де гийип, гече къыргъа чыгъагъан заманда аузуну айтып, бисмилла айтып, гиргинче туалетге, туалетге чыкъгъандан сонг, Аллагь, шу шайтанны яманлыгъындан мени сакъла деп айтып, шу къайдада, шу затланы юрютмеге тарыкъ бола, къардашлар. Неге? Адамны къаркъарасы ачылгъан заманда, башына песи тайгъан заманда, яда ялангаякъ гирген заманда, шайтангъа адамны ичине гирмеге рагьат бола, енгил бола, къардашлар. О саялы алимлер айта, баняга барамса да, туалетге барагъан заманда да, гьали опурагъын, затын да гийип, гиргинче алдын дуалар эте туруп, шу къайдада гиригиз деп айта бизге. Арапча дуаланы билмей бусагъыз, хотя бы авзугъузда шу «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим» деп айтагъан сёз таймасын деп айта бизге. Туалетге гирген заманда кёп сёйлемекни къоюгъуз деп айта. Туалетге гирген заманда китап охумакъ болуп, башгъа зат охумакъ болуп, ону къоюгъуз деп айта. Гьалиги заманда кёп аврув бар, къардашлар, бирлери туалетге гирген заманда къолунда телефонлар да таймай. Шу биринчи себеп адамны ичинде васваслыкъ болмакълыкъгъа бир, дагъы да шу ишлени этеген адамлагъа ичине шайтангъа гирмеге де ёллар ачылады. Юхлама ятагъан заманда нас опуракъны япмасын деп айта. Къаркъарасын нас кюйде япмасын деп айтып эсгере геле, къардашлар. Гече заман сувун затын ташлай буса, айрокъда къайнар сувну, «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим, бисмиллагьир-рагьманир-рагьим» деп айтып, тюгюл эсе къайнагъан сувну чачмагъыз деп айтып эсгере. Шо къайнагъан сув шайтангъа тийип инжинсе, шо адамны ичине гирер, шо адамны инжитер деп бар. О саялы шулай гечелер сув зат тёкмеге борчлу болуп къалса, гьали чачмай, «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим, бисмиллагьир-рагьманир-рагьим» деп айтып, Аллагьны да эсгерип, астаракъ шулай сувну тёксюн деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Уьйде турагъан заманда педреде сийдик болуп, башгъа оьзге нас бар буса, гечеге де къоймай, шо ахшамгъа да къоймай, гюндюз вакъти шо уьйде, уьйню ичинде, шо педрени ичинде сийдик болуп, башгъа зат болуп, шондан да таза болсун деп айтып эсгере. Юхлама ятгъынча алдын шайтандан сакъланмакъ учун, юхлама ятгъынча алдын, гьали намазгъа жувунуп, эки ракат сюннет намаз да къылып, мен ният этдим намаз жувунмакъны, эки ракат сюннетин къылмагъа деп айтып, юхлама ятагъан заманда кроватланы къыблагъа бакъгъан гьалда салмакъ яхшыдыр. Инсан ятагъан заманда бети къыблагъа багъып ятагъан кюйде. Гьали яягъына къолуну уьстюне салмагъын салып, гьали 25 керен бисмилла, 11 керен къулгьу, ярамаса уьч керен къулгьу, бирер керен къул аузу да, билемсе Аятул Курсу, билемсе Табаракны, билемсе Ясинни, билемсе Амманы, шу Къуран аятланы охуй туруп ятыгъыз деп айтып эсгерди. О шайтандан, жинден сакъланмакъ учун жумада бир керен яда эки керен сама сюннет оразалар тутмакъ сюннет боладыр, къардашлар, яхшыдыр. Ораза тутгъан адамны къырыйындан шайтан къачадыр. Ораза тутгъан адамдан шайтан къачмаймы? Юхлама ятагъан заманда ач кюйде юхлама ятса да, шу адам къырыйына шайтан гелмес деп айтып эсгере. Гьали бир-бир адамлар бола. Юхлама ятгъан заманда бастырыкъ геле. Бастырыкъ гелген, бастырыкъ къатты шайтан адам уьстюне гелип бувуп инжитеген. Шо гелгенни сюймей буса, инсан тавба этип, гьёкюнюп, Аллагьгъа ялбарып тилесин, Аллагь магъа кёмек этсин деп айтып. Айрокъда къулгьуланы бек макътай, къардашлар, къулгьуну охуп ятсанг, шо бастырыкъ гелмес деп айтып. Юхлама ятгъынча алдын бир каландра деп айтагъан бир от бола. Шо отну чайнаса, шону ийисин сюймей деп айта шо бастырыкъ. Иншаллагь, шо отну чайнагъан заманда шо бастырыкъ инжитмес адамны деп айтып эсгере. Адамны башына яман ойлар гелсе, яда буса адам Аллагьны эсгермей, хантав-къапул турса, хантав-къапул турмакъ шайтандан, яман ойлар да шайтандан, къардашлар, «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим» деген сёзню кёп айтсын. Шулай ишлени аузу кёп айтмакъ булан, Къуран аятланы кёп айтмакъ булан адам нюрлене, адам нюрленген сайын шону къырыйына шайтан, жин гелмес деп айтып эсгере. Бола туруп гёзлерин де гьарамдан сакъласын дей. Гьарам иш этгенде шайтан геле. Тилин де гьарамдан сакъласын дей. Мисал учун, ялгъан айтмакъ болуп, ялгъангъа ант этмек болуп, ялгъангъа шагьат этмек болуп, шулай гюнагь ишлер этме башлагъан заманда шайтан къырыйында бола, шайтан къырыйында кёп болгъан сайын шогъар къапулар ачыладыр, шо адам ичине гирме онгайлыкъ да боладыр, къардашлар. Шулай ишлерден, гюнагь ишлерден бола туруп сакъланмакъ тарыкъ бола. Айрокъда сыйлы гюнлер, сыйлы гечелер гюнагь ишлерден сакъланмакъ тарыкъ. Рамазан ай болгъан заманда, лап да бек сакъланма тийишли болгъан вакъти Рамазан ай. Мисал учун, шагьарда бир яш Германиягъа беженец болуп баргъан заманда мен оьзюм гёрген зат, иште бу биздеги тажик булан, Гьафиз булан, ондан Буйнакскиге бардыкъ. Бир ичине шайтан, жин гирген яш бар эди. Биз огъар сорагъан заманда, бу тажик яш сорагъан заманда Жалалдин, сен о шайтангъа, сен муну ичине неге гирдинг деп айтып, шо шайтан айтды, Рамазан ай болгъан заманда шону сыйлылыгъына къарамай, Рамазан ай деп айтып, Рамазан айгъа да къарамай, шо адам анаша тартады, яман затны этеди. Шо саялы Аллагьу Таала бугъар бек де ачувланды, шо саялы мен шуну ичине гирдим, шогъар мен шо эшитип зулму этип тураман деп айтды. Шо оьзюм мен гёрген зат. О саялы шулай сыйлы айлар гелген заманда бек тавба этип бажарма герек. Аллагьу Таалагъа ялбарып тилеме герек. Гьар гечип бажарма тарыкъ, къара, шо гюнагь ишлени къоюп бажарма тарыкъ. Болгъанча кёп «Субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар» деп айтагъан калималар кёп айтма герек. Шону кёп айтса, васваслыкъ адамдан таяр. Бола туруп кёп Аятул Курсну, Бакъара деп айтагъан сураны, бу Къуранда экинчи сура гелеген, къардашлар. Шуланы кёп айтсын деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Инсан юхлама ятгъан заманда киринип ятсын деп айтып эсгере. Эр гиши къаты гиши булан бирче болгъан заманда шо нас къаркъарасына жунуплукъ деп айта. Жунуп деген сёзню маънасы край, ягъа деп геле, къардашлар. Перевод этген заман жунубун деген зат ягъа деп айтып геле. Неге ягъа деген сёзню берди, къардашлар, шо нас къаркъалагъа? Неге тюгюл эсе, адамны къаркъарасы нас заманда малайиклер шо адамны къырыйына гелмей, ягъада токътай деп айта. Малайиклер шо адамны къырыйына гелмей, ягъада токътайгъан саялы жунубун, ай, шо адам жунуп деп деген атны къойду, киринмеге борчлу болгъан адам. Малайиклер ягъада токътагъан заманда шо адам къырыйына шайтанлар жыйылып болур. Оьзю не этмеге болагъан, бары да ёкъ писликни этер, адам юрегине имансызлыкъны, динсизликни салып, шо адамгъа шондан берекетсиз, къутсузлукъ тиер деп айтып эсгере. Шо саялы гече киринме борчлу болгъан заманда киринип, юхлап, шо киринип, таза кюйде юхласа, шо адамны тюклерини арасында малайиклер болур деп айта, гьар заман Аллагьгъа тилей туруп, шо адамны сакъласын гьар бир хатар-балагьлардан деп айта. Ондан къайры, киринмеге борчлу болгъан заманда адам киринмесе, таза адам юхлама ятгъан заманда гьар заман шону жаны, жаны дегенде мунда гьакъылына байлавлу болгъан жан, оьзюню тынышына байлавлу болгъан жан отдельно бир бола, адамны гьакъылына байлавлу болгъан жан о отдельно, къардашлар. Оьзюню гьакъылына байлавлу болгъан жаны, Аллагьу Таала ону аршгъа ерли гётерер, таза адам юхлама ятгъан заманда. Арш тюбюне барып, шу адамны жаны Аллагьгъа сужда этер дей. Эгер де шу адам жунуп буса, киринмеге борчлу буса, къаркъарасы нас буса, шону жаны кёкге гётерилер, аршгъа етишмей, шу суждагъа болагъан савапдан магьрюм къалар деп айтып эсгере. Ахырда, къардашлар, бир хабарны айтып да битирейим. Бир алим адамгъа, бу яшавда герти болгъан зат, бир алим адамгъа бир гиши геле, къатынына бирче арз эте туруп. Ола къатыны, мен уьйде турсам, уллу дав эте, къавгъа эте. Мен уьйде тургъанны сюймей, гетгенни сюе, къыргъа айрылма сюймей мундан деп айта. Бу алим адам бу къатын гишине сёйлеген заманда англагъан, ола шу къатын гишини ичинде шайтанны, жини бар экен. Бу ичине шайтангъа сорагъан деп айта, Къуран охуй туруп: «Сен неге муну ичине гиргенсен?» «Мен бу къатынны сюемен», — деп айта. Бу алим адам айта: «Сен муну сюесендир, бу къатын сени сюймей. Сени ичинден чыгъармагъа сююп, мени уьстюме гелген, кёмек излей туруп. Къой шу къатынны, чыкъ», — деп айтдым дей. Ола чыкъмайман деген. О заман бу алим адам о къатынны уьстюне Къуран аят охума башлагъан деп айта. О арада заман гетген заманда эшик тавуш этип йылама башлагъан муну ичиндеги шайтан. «Бир Аллагь хатири учун мени къой, мен шуну ичинден чыгъаман», — деп айта. «Чыкъ», — деп айтдым дей. О айта: «Яхшы, мен чыгъаман, бир условия булан. Шуну ичинден мен чыкъсам, сени ичинге гирежекмен», — деп айтды. «Яхшы, гьали мени ичиме гирме сюемсен, гир», — деп айтып жавап берди бу алим адам. Къайтарып оьзюню Къуран охумакълыгъын узатды дей. Яхшы кюйде хыйлы заман охуду дей. Къайтарып йылама башлады деп айта ону ичиндеги шайтаны, жини. «Неге чыкъмайсан?» — деп айтып сорагъан заманда, «Неге мени ичиме гирмейсен?» — деп айтып сорагъан заманда бу жин айтгъан: «Валлагьи, нечакъы гючлю шайтан болса, нечакъы гючлю жин болса да, сени ичинге бугюн бирев де гирип болмай», — деп айтды. «Неге?» — деп айтып сорагъан заманда ичиндеги жин айтгъан: «Сен бугюн эртен намазда артындан битген заманда 100 керен ла илагьа иллаллагь вагьдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул гьамду ва гьува ала кулли шайин къадир деген сёзню 100 керен айтгъан эдинг сен. Сени ичинге гирмей деп айтып, бирев сама къараса, шу ирип, яллап, кююп битер эди». Шулай зат, къардашлар. О саялы шу шайтанлардан, жинлерден биринчи сакъланма болагъан зат Аллагьны эсгермек. Гьали намазланы къылмакъ, Къуранны кёп охумакъ, Аллагьу Таала айтагъан кюйде ислам динни уьйренмек. Шу лап да биринчи уллу затдыр, къардашлар. Аллагь айтагъан кюйде инсан юрюсе, Аллагьу Таала огъар кёмекчи, сакълавчу болур. Аллагьу Таала кёмекчи, сакълавчу болгъан адамгъа бирев де зарал этип де болмайды. Шуну булан насигьатымны битирме сюемен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Дагъы да, къардашлар, Аллагь рази болсун Абдулла гьажиге де, гетген жумада айтып да къалды, мен де айтма да айтгъан эдим, бираз акъчалар да, затлар да жыйылды жума межитге. Шу болажакъ мажлисге, жыйынгъа, къардашлар, кёмек этип болагъанлар, гьали кёмек этсегиз, иншаллагь, дюньягъызгъа да, ахыратыгъызгъа да уллу тавлар чакъы хазна болуп табулажакъ. Биз яшларыбызгъа биз кёмек этмек булан, шоланы тарыгъына табулмакъ булан, иншаллагь, Аллагьу Таала бизин тарыгъыбызгъа да табулажакъ. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу.